maring wisman sira Diah Ratu. Gerak! Wih, aduh. Adi énjol né. Lan lumansa sampun arep wisman sira Diah Ratu Kambung. Né, tongosé to. Nah. Sok, to. Cang melu-melu, to. Iya, iya. Sawet ning lawang kabenua. Patri Wi Brahma Petira. Anu, lawan akasa. Patemah asugeni wisésa. Wah, kanti gedéné kéngkén nontonan. Iya. Diah Ratu Kama Pringadi. Diah Ratu Kama. Dadi anu karuna suara. Angamé, amé pasida. Menawa kanu sasudat maring wismanya. Wan werungan geseng basmi bucuk patemah au pasida. Apan aku Patih Sumaganda. Orang arep wismanta. Pamejah begitu. Apan begitu. Mati-mati wong tanpa dosa. Ring Pertiwi Yoga. Latihané ngapa begitu, Bang? Déwa Kandung. Yan ning kéné ujar to. Wai, wai, wai. Ih, Ratna Kama mabuat kawisésan to. Wah, ya, Ratna Kama pulingan itu. Antian, antian, antian. Kawisésan Siwa Kandung Kayun. Ya, sana. Keras gitu, teman menyan tuh. Oke, tonton, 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 pusaka. Laksana. Apa itu? Mana sampai itu? Siwa Kandung. Tadi kita wani anyut lan anamak-anamak. Apa, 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 apa sing saling lo? Enak ora kemarin. Keratno kamu. Iya, iya, Ratna kamu punya itu. Apa mangké dosan tu maring Pertiwi Yoga? Begitu, mejah-mejah wong tanpa dosa. Jangan anut budi lah, manusia. Ajane apa salah? Siwa Kandung. Pradnyan, pradnyan kita ujar. Menawa kita lipihan anu kang ruwa begitu. Purusa kelawan pradana. Iwu kelawan pradana. Mapan sing ulun ngiwih maka pemerang Hyang Durga Birawi. Wenang sing gawe pralaya maring jagat. Menawa sing sel yan mangkana ulah iraka kamu. Ya, Ratna Kama Pringadi. Oke, mau jatuh mari pergi. Nyatua. Wéda né. Siwa Ganu polih panyupat maring Déwa Indra. Adianing apa? Wah! Yéning kéné makuéh kita budal maring Ki Ratna Kama. Menawa sampun pepak punang kasosodata. Mangké tekaken papah iya ya teki. Rebut Ki Ratna Kama. Ring endi harta? Ring kiwa, ring tengen. Ring ap, ring ungkur. Ring luhur iso. Selatan. Dalam mangkal kena. Dah. Centong, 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 centong bagi bagi. Dah. Déwa Ganu. Padiang punapa pinaka pangkapilayu? Apa kagon dadi Ratu Kama? Sujati yang nista dama kapepetang kapepita. Mangké atek-atek sira Ki Ratna Kama angrasuk punang Raja Betari. Mangké sira Ratna Kama. Angrasuk punang Raja Betari. Anyuku tunggal. Anglepasaken Sang Hyang Darma. Angrangsukaken punang catur sangat. Anggo pati prajapati banaspati, banaspati. Simuang, simuang, sira. Usanan sira lintang trenggana. Asemayuk dening naga taksaka. Apinga naga batu. Asupit naga basah. Ané Prabu Baskara Keroro. Pangadegan ka Gunung Mahaméru. Asiung kuwusir tadi kan ngerti ngono. Warung geni sahbana. Atapakan tu. Pedawang kencana. Palungguh, palungguh kita maring. Batara Siwa salah tunggu rasa. Batara Siwa kami akan kita lihat. Kita wadana ngaran kita. Alamiya aran Buddha Pilati. Anjing kita maring tangkep. Palungguh, palungguh kita maring. Pangantungan. Putuh, Bang. Palungguh kita maring daksina. Batara Brahma kasung lugraka kita. Batara Brahma amratan kita kuliah, Pak. Alamiya ngaran. Puja. Budina. Iwan ngaran. Gawan metutu. Ilen dia ngaran kita. Palungguh kita maring jero. Pamit dengan hati. Putra puri. Palungguh kita maringin pasti. Menadia kita lihat. Ratna Manggali ngaran kita. Kawannya ngaran. Ibu dah liwat. Yawan ngaran. Lawan pati-pati. Anjing kita maringin kamu. Palungguh, palungguh kita maringin. Pangantungan kucing. Udah hilang. Palungguh kita maringin utara. Batara Wisnu patung lugraha kita. Batara Wisnu hanggrakan lihat hilang. Ida Lendem ngaran kita. Bukan ngaran. Di Buta Kliwon. Ranjing kita maring. Palungguh, palungguh kita maring peranjingan. Nah. Buta Manca Marga. Palungguh kita maring madya. Betara Siwa pasang lah kita. Betara Siwa hangkan liak manca warna. Ramen Dirah ngaran kita. Palungguh kita maring papan. Palungguh kita maring papan ati. Mangkit pipraya. Elang ngapa megat kana maring antariksa. Ngetut turin lampah Dewa Gandung. Ngetut maring antariksa. Dadi ya tan wani sanan maka bakal mati. Elang. Tan hana juga pada. Mangké irah makangos. Kemudian maringin Sétra Gandamayu. Angadeg maring Sétra Gandamayu. Dadi iya tan ana isi ogana. Prapta maring Prabu. Mangké sedaya irah makangos. Marga penjapa mantra. Apa ngaran japa mantra? Noro lian. Ratu ning wesan rani Sang Hyang Aji Lawian. Yan kinut Sang Hyang Buddha. Dewan kita mawawakan bawi sesat. Rut Sang Hyang Buddha. Mati. Siwa Bandung. Bye, bye, bye. Berhenti, berhenti. Nah, pasti datang mari maratu. Mangkin mawas-mawas dia. Awak nyup panjang. Rambutnya hilang nyapu jagat. Yang nyuruh belumnya jadi apa? Pengemasan tadi awan mantap. Napa? Iya. Bang Hari Tatang Tangan bersama. Déwa Gandung. Kita nyutir rupa malah di Banaspati Raja. Banaspati Raja. Baru roh kalau rupa nyutir katon. Luwih penak tadi Raja. Mapan kita kalah bertanding lawan Rasna Kama. Mangké temungaken kuwi sesanto. Ujar Indonesia di Tani Dama Petika. Mangké. Mapan kita agung dosa berangkat. Mangké amet titiang suaminya. Kinawi kulit. Rebut Déwi Ratna Kama. Erat makan kata.